far? Já, nei takk, ég bara fá mig göngutúr. Göngutúr á Malbík, ert með svima? Já, nefnilega það. Völdur á mál, ha? Á það með ekki, Thors. Já, takk. Nei, ekki þú kallinn. Já, nefnilega það. Já, ég ætla kannski að tína ber. Tína ber á þjóði, ertu afi? Já, fara að dinni til, það allt krökt og svo heiðin bláa berjum. Bættur við glussa? Já, já. Og svolítið að koppa fytti og skefti líka, það var svo aðskoti stíft. Var hvað stíft? Nú, skefti. Dún ekki getur verið? Bókað, lögin að byrja. Ætli þið ekki best að náðu skóna sína? Að náðu þína ríkiskan? Já, takk. Þeir eru í eggjakassanum fram í skónsu. Næst á dagskráni þátturinn dustað af dansskónum. Það Jóna Þóraðdóttir á samt mandólin hljómsveit Kópavogs sem ríður á vaðið með laginu Hreinn gulldrengur. Um leið og hann birtist ljóst að þar fyrir sangallaður happa fengur hreitt gulldrengur Fötin vönduð bera þess vott að vinurinn hefur heldur betur geta gott Nú spreðar hann seðlum allt Ég verð að stöðva þetta áður en illa fer Halló sæti Sest ég hérna njö á mér Þjóninum reyningin Þú var nú værðu, þú myndi sjá mig Vanda borga því Fríðu Ég með sína þér Blíðu leið og hann byrtist ljóst Að þarfi sangallaður Hapa fengur Hreitt gulldrengur Fötin vöndu Bera þess vott Að vinurinn hefur heldur betur geta gott Nú spreðir hann seðlum allt Ég verð að stöðva þetta áður en illa fer Halló sæti Halló sæti Halló sæti Sest ég þá hér á mér Skónu Verðum við ekki hátta hann í rúm? Vill okkar? Óla kall Þetta búið að vera alveg yndíslegt kvöld. Ha. Fyrsta líma og naglalakka svolítið. Já. Svo dusta ríkið að dansa. Og heimsókn og þessi fínu ber. Held ég nú. Varst þetta þú? Nei. Víst varst þetta þú. Þetta eru berinn, maður. Virka eins og litla sprengikúlur í göndinu á maður.
Góða nótt, Róbjartur minn. Takk fyrir kvöldið. Herregud, ég lent í orgíu. Skiklast þetta til golsa, það er fórustur útrun okkar. Hverju? Það er fórustur útrun okkar! En við erum ekki varir. Og þó er heiðin hvíta söfje. Það er hvíta fjö alveg. Hann er hvergi sjánus. Og hvernig lítur hann út? Hann er ívar að vexti. Nokkuð lofthár, hrikalegur, ófríður, hornamikill, hringkentur, daldi hotskeltur, höfustór og ennisbreiður. Hvör? Já, blessaðanlega mín. Já, sælistrákar. Já, svona golfsóttur og eitthvað létt rækur svona. Og jafnvaxinn og þrek mikill. Og með smá brúst svona. Já, brútt. Bara alltaf að mála, Leó minn. Já, velkomin í sveitina. Já, margblessaður. Það er ekkert annað en það, Leó mín. Og þið? Að djöfullu sjálfur er staddur upp í Brúnaleik. Já, það eru auðvitað nýkomin úr byggsvörtu helvíti. Já. Einn og sér, og fyrir sitt leiti. Já. Þetta er hjá Ingimundi og Róbjartu að Lungi og hjá Antoni Skúla sinni. Þeir eru að smala og Anton tekur ekki í síma. Fréttir. Talningu atkvæða er lokið, flokkur Stellu er ótvíræður sigurvegar í kosningarna eða með 80%. Woo!